North East! North East! North East! Go back! Go back! Long live! Long live! Long live! Long live! Pangtang nang, pangtang nang. Pangtang nang, pangtang nang. Pangtang nang, pangtang nang. Pangtang nang, pangtang nang. Gari nalo. KSP go back! Go back, go back! KSP go back! Go back, go back! KSP go back! Go back, go back! No eviction! No rest! No eviction! No rest! No eviction! No rest! No eviction! No rest! KSP go back! Go back, go back! KSP go back! Go back, go back! KSP go back! Anam bam lo. Go back, go back! No eviction! No rest! No rest! Rat kedisang pihai nang ma? Rat kedisang pihai nang ma? Karbi Anglong long live! Karbi Anglong long live! Karbi Anglong long live! No PGR VGR eviction! No PGR VGR eviction! No PGR VGR eviction! No PGR VGR eviction! We want! We want! We want! No justice! No justice! No justice! Tribal unity long live! Long live, long live! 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 People struggle long live! Long live, long live! People struggle long live! Long live, long live! Team Karbi Anglong down, down! Down, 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 down! Team Karbi Anglong down, down! Down, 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 down! Tuliram Ronghang down, down! Down, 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 down! Tuliram Ronghang down, down! Down, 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 down! Omor Tenzing go back! Go back, go back! Omor Dak Sarada pathu aklam along pini dak ke song ta chipupelo lapen dhorom ta chipupelo. Pini ke khei isi mei isi pu te dak chingrum nang pusi pini chehanglo, lasi neli ta pulo. Jutang aklam along chetong ason, ha lammet aklam along chetong ason, pini ta lason thotsi thang chipu chilirle pin pen pini khei isi mei isi pulote chesong rapet nang pusi pini ta kachesong aklam along abangke lasonsi chetonglo. Lasi neli sitame konat ne asong aphan kapanong pensi kevang pu kalilo, muthe pini khei aphan panongsi pini ke labangso aklam along chetongdunlo. Si jasemet kopi apotlo chesong nangkok pulo tangte labangke lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kangni atum jasemet akehai Tuliram Ronghang lapen non kikhibom MP Amarsing Tisso akehai atum jasemet Karbi Anglong arat aphan chobaidet lapen chongthuidet pu nangkokpo. Chongthuidet pu kopi apotlo pulo tangte, ni 15 apor pilo, laso PGR VGR alongle along pen kethurji aphan. Te voiphit seta ni 15 chokdet aphi abang kopilo ma lam katevarthu kipu abangke stay order vandet Guwahati High Court pen amatsi nelitum tharle nodaklo pusi kipu. Ta ahokpet alam abangke stay order kachevan ke lake don 22 atum, 22 houses. Don 22 atum aphansi Guwahati High Court ke pulo, non amat la Karbi Anglong Autonomous Council pen katharleji pu akengkam along abangke la don 22 aphan abangke palom pon chen nanglang. Mo mo ta tharle longle pule pu kali. Non amat abangke tharle pon ritha pu anvet kipu ke. Anke ladak don 22 kali dak ke. Don 2000 do. Ante halapu don 190 bak dolang, halatum aphan kopi pulo tharleledet ke ante. La 22 ajoine mat rat aphan chobaidet. Lasi laso kachobaidet apotsi pini abangke laso ning kachekhang un-e, laso ning kipungsi pini dak chingrum nangkoklo. Lapen non kikhibom MP Amarsing Tisso akehai sitame alangli sitame rat aphan chongthuilo, kosonlo chongthui ke. Therepo achiklo, mate March achiklo 7 arni abangke Sarthe Phangcho alongle along pen, Chiri 21 alongle along pen Sri Paramananda Bhagat lapen alanglitum donarap atum aphan abangke dak pen tharlepo pu alangli chechak tekang pame mat non ke jo. Therepo kalilo, non ke Paipai achiklo nanglut-etlo. Konatlo tharle ke? Tharlele. Lasi kopi abidi lo lake bang English atum alamthe pen kipu delaying tactic pu. Delaying tactic pulo tangte lake apor kenam aphansi non klembomlo. Apor nambom nambompo jo netum klembomlo ke. Chingvaibomlo, chingkibomlo, kengkam chejorbomlo pu laso abang apor padam padampo mo ke rat aphan paselet chet, paselet chet, paselet chet, paini chetpo mo hapadu abangke patot rupo pajutkokpo. Lahelo abidi abangke. Lasi ilitum seletle aphrang ilitum abangke laso kachesong abang ponbom nangkokpo. Lasi pini armu kachejeng dak pen chejengpo ha council a-gate an dampo lapen ultimatum. Ultimatum pulo tangte lake isi alolo lake ni 15 angbong jongsi council atum rat alam ardi en-e pulo tangte laso kachesong ke ansose kengkam angsong arlu nangkokpo. Pini Bangladesh alam ning chibisi me. Kopi apotsi Prime Minister Sheikh Hasina kopi apotsi arpu pen chethan nangpetlo. Kachethan nangpet ke lahelo rat aphan langplot. Rat atum chesongbomlo sita langplot. Chingki ingtungte, chingvai ingtungte, negotiation do ingtungte. Rat abang aningkang ongpung ong nangthurbom nangthurbomlo hapadu abangke a Prime Minister ha ahem asi ludam phroklo. Neli hadak alamsi pu dak son klem nang pule neli pu kali. Hadak ason chemandetlo. Amatsi Prime Minister amethang amatsi arpu pen chethanpetsi kachepachong amthunang abangke ha United Kingdom. Dak kali. La nangdeng nanglerok pi apotlo lake rat alam ardi ke-en-e, rat pen kachingki kachingvai ingtungte apotlo. Lasi arpu along kedo atum ke lake apor padam aphan bor-ipo sita ilitum abangke lake kachesong abangke lake hala a-pressure mate ardi abangke aphi ong pabat ong, aphi ong pabat ong abangsi ilitum klem nangkokpo. Lahelo abidi lo. Nanglitum ke Karbi akhei kachesong abangke. Oi. Song ke Karbi akhei kachesong pilo. Tangte kedamtang Jokson Bey pulo, lake nelitum kipu tang awan nangchehum dun kipu. Kachesong la. J I Kathar pulo, BJP atum si ketoi la, kachesong ke, Oh, bang jok le toi sita bisar alam, neli le toi sita laso PGR along eviction klemvek nangji pu laso abang ne jongsi toilo pu tangte neli pilo ke no ningje ke. Sitame non abangke Tuliram si ketoi mane si toipo abangke lake isi kosonlo pu lake ilitum hala hai alam abangke eno chedende deni. Eno chedende deni pu alamthe abangke hala alamthe approve kave an abangke monit atum lam arjuje deni. Akoi kipipo abang di, lasi verification pu non do, internet along pu non, non abangke lam kalili kalang lam dopik. Lasi hala kroikre aphrang abangke, joije aphrang ke, alam ahok kalima kalang ma pu kaiketa rat atum laso kapatini abangke nangsot verification. Lasi kejong atum dolo lapen bang kiphru tang ok anu thusi kachohum pu komat ne ningje pulo tangte la abangke ningje jejet si keme, neli pini ladak ke song dhorom si pu nangne pu apot, amen enlor pen jong aphan ta jongjelo. Sita lason abangke akoi si pi nangne. Ako kachesong abangke chithi nangne. Neli puji pu abangke. Komat neli chesong ta mesen aphansi klemlo, komat neli chesong ta mesen aphansi klemlo. Sita non PGR alam abangke ilitum pasan chomkai nangnelo. Itum chethak jamlo pulo tangte kachesong abang ardi avedetpo. Laso apotsi pini ta epengver chesong nang pusi ilitum ta arjap rapetlo. Lasi nelitum abidi ke esonverlo. Jok aphan ta sorsa ponpelo, jok aphan ta jong ponpelo, jok aphan ta nelitum patin ponpelo. La kachesong ne kachesong. Kopima kemang hala pleng nangpo lahelo. Lasi Muthe hala anghoi along kedovek atum aphan ke pu nangkok pu lata, laso alam ta phar nanglang. Hala anghoi along kedovek non Tuliram Ronghang kehai pen kechenglok, Amarsing Tisso kehai pen chenglok, alanglitum aphan jongje de ke pulo. Alanglitum si ketharli nangji atum lo gente, arpu dokok lo gente. Lasi mo arnisi neli le arpu denglok seta neliphan ta pu nangkokpo. Oh, komat neli pule denglok seta pu ta pu nangkokpo. Lasi arpu kem kelo pu itum kehok nangpo. 2030 an ma, 2040 an ma, ma 50 an lo itum kanghong nangpo ke. Lasi hala lo kejoi nai lo rat aphan kapilu ke, netum chingvai bomlo ke, netum klem bomlo ke, netum arsikjit pen chingki bomlo, notice pi bomlo ke, lahelo kejoi nai. Kapaseletji abidi, nesi amu neli pu ke, delaying tactic. Apor kapanahokji, apor kapadamji aphan, monit aphan kapaseletji aphan abidi kemen nai ke lahelo. Lasi halaso apham along abangke itum chedandun nanglo pulo neli pu ibu abangke. Si ilitum abangke seletle aphrangsi kachesong abang klemdet nangpo. Athema dak kedo ke aron ri pu-etlo ke. To, neli solang pulang. Pini dak hem katharleji aphan gari ahum kethe kethe. Excavator, Falkland, pini ne bulldozer nangji pupo. Lahai aphan tangka maha nangji pupo. Ante hala beha bepar keklem a-license, trading license kangthanji aphan gari motor nangji ma la? Tangka nangji ma la? Trading license kangthanji aphan, hithi kulat kangkirji aphan ke dak ningve isi angbong. Ningve isi angbong CEM asuhi kepilo, ri dak kepilo pulote kejutlo. Illegal lo, oh, illegal lo. PGR alongle arlo an komat mama hithi kulat kedo atum an ke aron relo pu alangli declare det non. Trading license shall remain cancelled pu alangli tokdet non. Jutkoklo kente. Pi pulo klem kedat ke voter ID pulo vote pajok longbom lang ke. Agricultural activities pi pulo saiti kelongbom lang ke. Lahelo. La ke abangke thur ke thurnon seta an abang nangpibompo. Sai abang tikibompo pu ke chekeng kedetlo mati. Nangtum thur ke thur nangpo seta dak abangke sai tikibompo pu ke chekeng kedetlo kente lake. Lahelo. Netum pini, Kadokave abang don pharo pharo ne do. Tangte kadokave ke don ingkoi ra hini si stay order chevan chot. Hoi. Tangte la kadokave teman ke stay order chevan lapen. Tangte laso keklem ai ke CEM aphan komatne kechak nap do pu tong nangtum pen chingtung ma. Okay, chak nap lake arlo alam anlo he. Himanta Biswa Sarma Chief Minister tahai po. Eson lo lapen sonni alam abangke mo eviction klemdet te hala dak ke netum a-vote bank po, netum vote longledet na pu hala anghoi aphan kachematha ta dokok tahai lo. Seta komatne anghoi aphan itum pathirdun nangpo pen lok abangke ilitum akachesong abangke patikuk nodak pu labangke. Ilitum akemang abang pleng nangkok ke. Lasi anghoi aphan chibikoksi non kikhibom a-CEM akehai Tuliram Ronghang ta lake klemthu nangkokpo. Lahelo. Lo pensi netum kachesong pangchenglo. Labangke PGR VGR, PGR VGR alam pensi netum pini angdeng an la ining along, ipok along, inung bethe bethe kachetok nangkok ke. Lake kaprek kalilo. Nelitum alongle mate illegal kedo PGR VGR alongle tharle le kajoksi netum pini labangso angdeng an tame chesong nangkoklo. Lasi nelitum katharle serakji aphan sitame lapu-an angdeng abang netum chesongpon nangkoklo. Jongsi council asor tharle lelang pulo tangte netum kevangjilang arni ke lapu-an angdeng kali, kaprek angdeng sitame nelitum abangke chesongponji aphan chesikpon dinglo. Lasi choningrilo. Amarsing Tisso mane choningrilo. Nangli Kheroni along lam kaningje election det te eviction po pu alam. Pi olo pini eviction det ke. Karbi alam lo chongthui det ke. Nangli sitame inut a-Karbi. Nangli sitame inut cherang hoi along kani along tang abangphu. Kotong nangchitiri det ma. Nangli bana MP ang aphan ke kopi achoinelo. Karbi akesung aphan nangpachirap tum ya ma. Mate nangliphan phadak isi arum along donoi pu tong nelitum Karbi arat nangchitiri. Lasi nelitum nangchitiri. Itum abang monit ke. Itum kopi pulo aphong aphong nangchongthui nangchobai ke. Lasi nelitum non amat eviction serak hoi kali pulo tangte nelitum ke aphrang arni ason ereng angsi tame chesongponpo. Labang nelitum lo. Along pai kangkai chot itum kroikre. JCB pen eviction theklongle tik itum sangse. JCB pen patur itum theklongle tik sangse. JCB pen patur tik itum sangse. Pai kangkai chot itum kroikre. No eviction. No eviction. No eviction. No eviction. Unar serak pen PGR VGR along eviction serak ho. Unar pen eviction serak ho.